Национ гвардийы 49-ӕм бригады равзӕрдыл ӕххӕст кӕны 18 азы. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы ацыд бӕрӕгбоны мадзал. Архайдтой дзы уагдоны разамынд, ветерантӕ ӕмӕ службӕгӕнджытӕ. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды командӕгӕнӕг инӕлар-булкъон Сергей Захаров 49-ӕм бригадӕн балӕвар кодта ноггонд ӕфсӕддон тырыса. Кадджын уавӕры арфӕ ракодта Национ гвардийы кусджытӕм, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл. Кӕронбӕттӕны хуыздӕр ӕфсӕддонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Выражаю уверенность в том, что в будущем вы также, как и наши предки, выступите на защите своей Родины и обеспечите светлое будущее нашим детям, внукам и правнукам. Личный состав своим действиями в различных условиях, как в боевых, так и в повседневной деятельности, уже показал свои способности, показал, что достоин этого высокого звания. И хочу заверить в том, что в дальнейшем мы будем только приумножать, развивать доблестные традиции соединения.